Yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, 26 furar, le 26 février 89. Donc, d netta yakan yenna-d yiwen, tanetla yiwet tvidyut akken di YouTube, aṭas i tt-iwalan ahat, asmi i d-yettmeslay akken, anda i d-yenna d akken tamsalt n tsertit teqqen ɣer yidles. Yenna-ak l'affaire politique neɣ l'affaire de la culture, elle est liée à la politique. Yenna-ak tamsalt n yidles teqqen ɣer temsalt n tsertit. Ma yella tasertit gar ifassen-ik ay tella, tzemreḍ ad tesbeddeḍ idles yellan d idles-ik, tameslayt yellan d tameslayt-ik. Ma yella tasertit deg ufus n lɣir ay tella, hder-itt neɣ qqim. Ur tezmireḍ ara ad tt-terreḍ d tameslayt n ddula neɣ d tameslayt n tedbelt, l'administration. Skud aɣref ur yesɛi ara tasertit gar ifassen-is, meḥsub d netta ara iḍebbiren, d netta ara igezmen, d netta ara yinin ayen ilaqen di tsertit, icebbeḥ-iyi Rebbi, yerna tḥeqqeɣ ula d idles ad iḍfer lḥala-nni, u d tagi i yeḍran yid-neɣ nekni almi d ass-agi. Wagi d awal n Dda Lmulud Mɛemmri, d netta i t-id-yennan, mačči d nekki. Donc, i-tas après ma tebɣam Dda Lmulud Mɛemmri d amakist, dinna d ccɣel-nwen. Akken ya. Axaṭer tikwal ma ttmeslayeɣ kan ɣef teqbaylit, ad k-qqaren Lmak, Lmak. Taqbaylit d agla-w, d agla-k, d agla-nneɣ, mačči n Lmak, mačči n wiyaḍ. Akkagi, voilà. Tagi, akka i d-nniɣ, d tamuɣli-w. Sɛiɣ azref, yaxi sɛiɣ azref ad sɛuɣ tamuɣli ula d nekki, umneɣ s l'état kabyle, et c'est une urgence. Ma nebɣa ur nnger ara, ma nebɣa tutlayt-nneɣ ur tnger ara, ilaq-as uwanek, ilaq-as un état kabyle ara tt-irefden, ara yesseḥbibren ama f tutlayt-nneɣ, ama f yidles-nneɣ, ama f tarwa-nneɣ. Imi Lezzayer, akka tettwalim, d timenɣiwt i la tneqq deg-neɣ. Voilà. Ma d tamsalt nniḍen daɣen ass-agi, mi ttmeslayeɣ nniɣ-d ɣef uselmed, ilaq daɣen ad neḥṣu d akken taqbaylit i d-yelḥan d leqrun di timawit. Donc, ma d-nwasi iseggasen n 1800, d timawit, ulac akka tira. Donc, aṭas, teṭṭuqet mliḥ di isefra, d timucuha ɣef yiri lkanun. D acu kan ass-a, taqbaylit-nni tuẓa mliḥ ɣer zdat, temhaz. Taqbaylit tekcem, neɣ qbel ad tekcem yakan tezger isaffen n timawit, i wakken ad teffeɣ ɣer tizi n tira, tizi n tira-agi i tt-irefden, i tt-yeṭṭfen afus i wakken ad temhaz, ad tennerni, i wakken ad tekcem aṭas n taɣulin. Dɣa tamezwarut yakan tutlayt, i wakken meḥsub ad tḥettem iman-is, ad nuɣal ar ufares, la production. Afares, di tazwara, deg uḥric n tsekla yakan. Deg uḥric n tsekla, ass-agi mi ara nwali tafransist, acḥal n yedlisen, les livres i d-yetteffɣen, acḥal n wungalen, les romans, tḥettem-d iman-is ass-agi, armi tafransist ur tezmir ara ad tt-tnger imi tefka-d. Taqbaylit, ma ad nuɣal ɣur-s, aṭas i d aɣ-d-yeqqaren taqbaylit akk ur tejhid ara, ur tezmir ara, d acu i tesɛa. Ihi, ad awen-d-iniɣ d acu i tesɛa teqbaylit ass-agi. Taqbaylit-nni d-nniɣ, tewḥel di timawit acḥal, ass-agi mi tekcem amaḍal n tira, ass-agi nesɛa ungalen ula d nekni. Nesɛa aṭas n wungalen i d-itteffɣen s teqbaylit, u d ungalen igerrzen, i ifazen. U tajmilt tameqqrant ad tuɣal i Belɛid At Ɛli, gar imezwura i yuran s teqbaylit, deg iseggasen n 40, ɣas ulamma yessen tafransist, yemma-s taselmadt n tefransist, d acu kan yefren taqbaylit. Dɣa yura timucuha, tullisin. Gar wayen akken yura, tedda-d yiwet n teqsiṭ akken ɣezzifet akken tɛedda 120 isebtar, les pages. Ass-agi imusnawen di tsekla, Ɛmer Ameẓyan akked Muḥend Akli Ṣalḥi, nnan-d d akken Lwali n udrar yettuneḥsab d ungal amezwaru i d-yeffɣen s teqbaylit. Ɣas ulamma ur d-yeffiɣ ara akka iman-is, yeffeɣ-d deg zzmamat n Belɛid At Ɛli i iɛeddan 600 isebtar, yeffeɣ-d deg useggas n 64. FDB ssufɣen-t-id, donc, Les Pères Blancs, Jean-Marie Dallet, Jean Diesel. D acu kan, almi d aseggas n 81 i d-yeffeɣ akkagi meḥsub s talɣa n wedlis akkagi, ungal amezwaru n teqbaylit. Le premier roman kabyle i yura Racid Ɛellic, isemma-yas Asfel, le sacrifice, deg useggas n 81. Deg useggas n 83, Yeffeɣ-d wungal wis sin n teqbaylit i yura Saɛid Saɛdi, isemma-yas Askuti. Ungal wis tlata i d-yeffɣen s teqbaylit, donc troisième roman, d Fafa, daɣen i yura-t Racid Ɛellic, deg useggas n 86. Fafa, donc, c'est le diminutif n Fransa. Akka, isemma-yas Fafa, puisque iḥekku-d ɣef tudert n yeɣriben, Iqbayliyen yettidiren dinna di lɣerba di Fransa. Atni tlata les romans i ineǧren abrid, i yerẓan asalu i tsekla s teqbaylit. Tasekla taqbaylit s teqbaylit. Donc, Asfel, Askuti akk d Fafa. Deg useggas n 90, le docteur, donc, s-qqaren, mussnaw i d-yufraren mliḥ di taɣult-agi n tsekla, deg tira n wungalen, Ɛmer Mezdad. I yuran ungal-ines amezwaru, Iḍ d wass. Syin akin almi d ass-agi yura xemsa wungalen, donc Iḍ d wass, Tagrest urɣu, Tuɣalin, d amud n tullisin, Tettḍilli-d ass-nni, Tettḍilli-d ur d-tkeččem, akked Yiwen wass deg tefsut. C'est un médecin de profession, atan di Bgayet, mazal ar tura ixeddem di lkabinet-ines. Yettaru s teqbaylit. Et c'est le plus grand romancier kabyle, Ɛmer Mezdad. Yella Brahim Tazaɣart, llan wiyaḍ, llant ula d tullas daɣen, Linda Kudac i yuran ungal amezwaru s teqbaylit, donc, i tura tmeṭṭut, Aɛecciw n tmes, en 2009, terna-d ungal nniḍen umi tsemma Tamacahut taneggarut, en 2016. Yella, d-adreɣ yiwen walaɣ-t-id waqila dagi zgelina, Mḥend Askur, i yuran yiwen wungal daɣen dagini. Donc, n temnaḍt-agi n Mermud. Voilà, yura ungal, donc, yura ayen nniḍen daɣen. Llan akka aṭas, meḥsub ass-agi, mi ara nuɣal ad nezzi, ad nmuqel kan, xaṭer tutlayt ur teqqim ara kan di timenna, ur teqqim ara kan di tmeslayt. Ilaq ad nuɣal ar wayen i d-yeffɣen. Ayu, acuɣer? Timawit ur tḥerrez ara tutlayt. Kra n win ara yemmten, yettawi agerruj-nni i yesɛa akken yid-s. D acu mi ara taruḍ, ad d-yeqqim wayen akken turiḍ. Daymi d-nniɣ tutlayt ur tnegger ara ma yella tettwaru. U daymi d-nniɣ zgelli daɣen gar tutlayin i ineggren i d-tefka l'UNESCO neggrent, d acu ssebba ur ttwarunt ara, qqiment kan d ameslay deg uxxam d aya. Ass-agi qrib 100 wungalen i d-yeffɣen s teqbaylit, d ungalen i ifazen mliḥ mliḥ. Mi ara tkecmeḍ di tɣuri daxel-nsen ur d-teffɣeḍ ara. D acu kan, zemreɣ ad d-iniɣ ur newwiḍ ara, axaṭer mi ara drus maḍi, ahat ur nesɛi ara balak 5% i yeqqaren s teqbaylit. Yerna mačči d ayen yuɛren, mačči arma teɣriḍ, mačči arma tesɛiḍ doctorat neɣ licence bac ad teɣreḍ taqbaylit. S tlaṭinit i nettaru, donc win i yessnen l'alphabet kan ad iɣer s sshala. Acuɣer? Imyura nɛettaben uran s teqbaylit. Aql-aɣ nettaru s teqbaylit, ɣas ulamma nezmer ad naru s tefransist, s tutlayin nniḍen i teffeɣ fell-aneɣ. Ara nesɛu isem, ara nesɛu cciɛa. D acu kan, nettaru s tutlayt n tyemmat, s tin n nnif. Tikwal nettaru idlisen, ya Rebbi, ur neẓri ara ma ad ffɣen, ma ad nzen, ur ttnuzun ara. Mais s tin n nnif, d tin n yiseɣ, ad aruɣ s tutlayt-iw, s tutlayt n yemma. Voilà. D acu kan, timetti, la société, tesɛa le rôle-ines da. Nekkni nura, nutni ilaq ad d-aɣen idlisen-nni ad ten-ɣren. Akken ara s-tefkeḍ afud i umyaru-nni, ad yaru, ad ikemmel, ad d-issufeɣ daɣen, ad ɣren warrac. Ilaq ad d-nsaɣ idlisen-nsen. Adlis i yeɣlayen gar 30 d 50000, wehmeɣ nekkini, tuɣal-iyi c'est une tradition, yal ad d-yeffeɣ udlis s teqbaylit ad t-id-aɣeɣ. Ya Rebbi, yezmer ad qqimeɣ 5 iseggasen i wakken ad t-ɣreɣ, puisque aṭas. Mais c'est une question de principe. D taqbaylit, ɣlayet, ɛzizet, ad tt-id-aɣeɣ, ya Rebbi, ad yeqqim akka di temkarḍit de la bibliothèque uxxam. Ilaq ad nesɛu idles-agi, ilaq ad ɣ-tekcem la culture-agi-ni, c'est la moindre des choses. Imyura ttneɛtaben i wakken ad arun, i wakken ad d-ssufɣen, i wakken ad zzuzren adlis-nsen ad yaweḍ ar yimeɣri. Nekkni ilaq ad asen-neṭṭef afus, ilaq ad d-nsaɣ idlisen-nsen, ilaq ad ten-neqqar, u yerna ass-agi arraw-nwen, arraw-nneɣ akk i teqqaren deg uɣerbaz. Donc, ma ur tezmireḍ ad teɣreḍ, ur tessineḍ ara, ad s-tefkeḍ i mmi-k, i yelli-k, d tarzeft, xersum, d akadu, akkagi, ad iɣer taqbaylit. Tagi d yiwet. Tin, tama nniḍen. Ass-agi akka i d-nniɣ, tasekla-nneɣ taqbaylit teǧhed, temhaz, yella wayen umaynut deg-s, yella wayen yessefraḥen, wayen yettqenniɛen, par rapport ar mi ara teɣreḍ meḥsub s tefransist, ma teɣreḍ Tchekhov, Dostoïevski d Gogol s trusit, ilaq ad teẓrem belli aql-i deg le domaine de la littérature, d tafellaḥt-iw, c'est mon domaine justement. Ɣriɣ s tefransist, ɣriɣ s trusit, ɣriɣ même s taɛrabt, ɣriɣ. Ufiɣ taqbaylit teṭṭef-d amkan-is, tḥella-d amkan-is. D tasekla ifazen mliḥ mliḥ. U d tasekla i d-newwi daɣen ad tt-id-nessuqel ass-a gar tefransist ar tneglizit bac ad tt-ɣren wiyaḍ, ad aɣ-issinen, ad issinen tutlayt-nneɣ, ad issinen idles-nneɣ. Acku tutlayt teqqim akken d tutlayt, tettawi yid-s idles, tettawi yid-s, ass-agi ma teqqareḍ s teqbaylit, mačči d tutlayt kan. Akk ttexmam-nni n teqbaylit, idles-nni, leɛwayed-nni, azal-nni, valeur-nni sociale kabyle, llant di tsekla-nni, mačči kan d tutlayt. D ayen i yeǧǧan daɣen ass-agi deg unnar n tsekla, llant-d tsuqilin si tutlayin tiberraniyin ɣer teqbaylit. L'étranger n Albert Camus yettwasuqel-d Aberrani. Paulo Coelho, le best-seller i yettwassnen, le grand, célèbre romancier brésilien, yettwasuqel-d Araújo l'alchimiste, yettwasuqel-d ɣer teqbaylit. Ernest Hemingway, Ernest Hemingway yewwin en 54, yewwi le prix Nobel de la littérature s tneglizit. Ernest Hemingway s wungal-ines The Old Man and the Sea. Yettwasuqel-d ɣer tefransist Le Vieil Homme et la Mer, yettwasuqel-d ɣer teqbaylit Amɣar d yilel. Tidyanin, les aventures de Tom Sawyer, daɣen s tneglizit, ttwasuqlent ɣer teqbaylit. Annect-agi akk yella. Yella, donc, ass-agi, ur neqqar ara ma est-ce que d taqbaylit ma tezmer i tsekla neɣ ur tezmir ara, nekk ad ken-id-yesteqsin, ma yella tnudam fell-asen, ad ten-id-tawim, ad ten-id-taɣem, ad ten-teɣrem. La question qui se pose, d tagini, mačči ma d taqbaylit tezmer i tsekla neɣ ur tezmir ara. Nnig waya, iɛeddan kra qqaren-aɣ-d taqbaylit d isefra kan d icewwiqen ur sɛiɣ kra, nenna-yasen xaṭi, ass-agi taqbaylit temhas, tedda ar zdat, ass-agi llan wungalen, llan yidlisen i d-yetteffɣen, gerrzen, fazen, ilaq ad ten-nɣer. Umbeɛd uɣalen qqaren meɛna taqbaylit-agi d tutlayt n tsekla kan, elle est purement littéraire, ur tezmir ara i tussna, c'est pas une langue scientifique, akka i ɣ-d-qqaren. I ɣ-ad nekcem ad s-annar, ad nẓer d acu i yellan yakan. Ɛad ad nwali xersum ayen i yellan, ayen i d-yeffɣen. Wanagen ara d-ileḥḥun, d ayen ibanen, d ayen yessewhamen ugar. Ayen i yellan ass-a deg ussan deg unnar yella yakan. Ad awen-d-adreɣ d amedya kan deg unnar di taɣult n tussna, axaṭer ilaq ad teḥṣum. I wakken ad d-ilin yidlisen n tussna, purement scientifique, mi d-ttmeslayeɣ ɣef tussna akk taɣulin, les domaines scientifiques, l'économie, les maths, la physique, la chimie, d wayen nniḍen. Ama d l'astronomie, ama d la médecine. Neḥwaǧ amawal. La terminologie. Amek isem-is i ta, isem-is i ta. Yella wayen i yellan yella, yella wayen ara d-tesnulfuḍ, les linguistes sont mieux placés, d ccɣel-nsen. Akk, même di tmura nniḍen, même di tefransist, di teknizit, d asnulfu, d-snulfuyen awalen, daɣen ayen i yellan, am la terminologie technique, mačči deg yigenni i d-teɣli. Donc, llan kra imawalen i d-yeffɣen yakan s teqbaylit, u tuget deg-sen llan même sur internet, balak ur tettafem ara deg tnedlisin, ils sont pas disponibles akka dans des librairies, mais llan. Gar-asen kan ad d-adreɣ kra kan, amawal n tusnakt, les mathématiques, i d-yeffɣen di tesɣunt Tafsut deg useggas n 84. Amawal n tfizikt tatrart, la physique moderne, i yura umeddakel-nneɣ Ddeḥman Mazed, i d-yeffɣen en 2003. 2003 ar tura, safi 15 iseggasen ayagi mi d-yeffeɣ, Leqbayel ur ẓrin ara, alors qu'il est disponible sur internet. Google kan, xemmem amawal n tfizikt tatrart, PDF ad d-yali, ad t-id-tzedmeḍ. Ad twaliḍ même timsirin sur la physique s teqbaylit, akked umawal, akked la terminologie technique-nni tella s teqbaylit, yerna ayen yessefraḥen d imussnawen, c'est des spécialistes di ccɣel-agi ixedmen leqdic-nni. Ddeḥman Mazed, ttarraɣ-as tajmilt di yal tikkelt, axaṭer ixeddem ccɣel igerrzen mliḥ mliḥ. Netta, c'est un docteur en physique nucléaire, atan tura yesɣaray di tesdawit n Pisa di Ṭṭalyan. D netta i ixedmen ccɣel-agi-nni. D netta i d-ixeddmen akk timsirin i yesɣaray s ṭṭalyanit di Pisa di Ṭṭalyan, yerra-t-id ɣer teqbaylit. Ur d-yemmuger ara uguren, yella umawal, tella la terminologie i yessexdem. Donc ass-agi nezmer ad nesɣer la physique-agi-nni, la physique-agi-nni moderne, la physique akked wayen i yeqqnen nucléaire s teqbaylit. Yella udlis-agi ihegga, yewjed, u mazal ad d-irnu akkagi timsirin nniḍen. Amawal n tussniwin n wakal, les sciences de la terre, i yexdem docteur Yidir Ḥmed Zayed, yeffeɣ-d en 2004. Amawal n tsenselkimt, le lexique de l'informatique, i texdem Massa Saɛdiya Buzefran, Samia Saɛd Buzefran, donc yeffeɣ-d en 2004. L'informatique s taqbaylit, tafransist akked tneglizit, akk la terminologie-nni i yeqqnen ɣur-s yella. Wagi t-télécharger, mačči même pas d lbiɛ, c'est-à-dire ad t-télécharger gratuitement, ama ad yeqqim ama ɣur-k deg portable neɣ deg uselkim, ad teɣreḍ, ad twaliḍ. Amawal n tussniwin igama i yexdem Ɛumer Qerǧa, yeffeɣ-d l'année en 2006. Les sciences de la nature akka, iɣsan s teqbaylit, aql-aɣ nekcem am cwiya deg le domaine médical. Iɣsan s teqbaylit, donc s tefransist le vocabulaire kabyle de l'ostéologie et de l'orthopédie i d-yeffɣen en 2010. Yura-t umeddakel-nneɣ Muḥend Zakariya Ben Remḍan, yettidir di Lezzayer tamaneɣt. Le dictionnaire d'électrotechnique i yexdem le docteur Muḥend Meḥrazi. C'est son domaine daɣen. Donc, wigi d imawalen i yellan ass-a, llan ffɣen-d wejden. Umbeɛd teqqim-d imusnawen i iqeddcen di yal yiwen deg taɣult-is, deg l'électrotechnique, deg la physique, deg l'économie d wayen iḍen. Zemren timsirin-nni ad t-arun, ma d amawal i ten-ixuṣṣen, ad ten-id-llan imawalen ad ten-sxedmen. Ad ten-sxedmen. Nnig wayagi, yella wagi d amedya kan daɣen, donc, voilà, tusnakt, les mathématiques i yimɣurbizen. Wagi ixdem-it Farid Rabia, d aselmad li yesɣaray les mathématiques. Adlis f tikkelt. F tikkelt, les maths s teqbaylit, ulac akk aɣbel, ur d-yemmager uguren, zemren ad ɣren deg-s, ad nesselmed i warraw-nneɣ s teqbaylit, ad ɣren, ad fehmen. Xir ad fehmen s sshala, meḥsub xir deg wakken ad fehmen s taɛrabt neɣ s tefransist neɣ. Yella yiwen wedlis nniḍen ad d-ileḥḥu, donc qrib ad d-yeffeɣ, ur yettɛeṭṭil ara, tafizikt s teqbaylit, donc taliktrunikt akked uslugen i yexdem Docteur Muḥend Muxtari, c'est un docteur de la physique, yettidir di Fransa. Donc, ur yettɛeṭṭil ara kan di kra n wussan ad d-yeffeɣ wedlis-ines. Donc, ass-agi-ni, taqbaylit ur teqqim ara kan di isefra neɣ di icewwiqen. Ass-agi taqbaylit ad tḥettem-d iman-is di tsekla. Llan wungalen, les romans, am wakken akk i d-tteffɣen s tefransist, s tneglizit, llan s teqbaylit. Ur teqqim ara kan di tsekla daɣen, ass-agi tekcem taɣult n tussna. Atan udreɣ-awen-d akk imawalen i yellan, idlisen ussnanen, scientifiques, d-yeffɣen s teqbaylit. Mačči d tutlayt ur nezmir ara iman-is. D nekkni i fi d-tewwi ad nesɛu nnif akked tissas ɣef teqbaylit-nneɣ. Ilaq nekkni yakan ad tt-nwali belli d tutlayt. D tutlayt s wazal-is, d tutlayt yesɛan amkan-is gar tutlayin akk n ddunit. La preuve, ma yella ur teẓrim ara, min mu neqqar l'école doctorale yakan di tmura n berrani i nettkemmil, donc, selon les spécialités, linguistique, neɣ l'anthropologie, neɣ la didactique, neɣ ayen nniḍen. Di Fransa, di l'INALCO, di l'Aix-Marseille, wagi di Fransa yakan, di Ṭṭelyan tella, di Lkanada, akken ad teḥṣu, taqbaylit sɣarayen-tt, tekcem officiellement dans le système éducatif n Kanada. Parce que dinna sɛan, amek s-qqaren, un programme, isem-is ɣɣaren-as dinna les langues internationales. D Kanada kan i yella, yewwi-d Rebbi. Nutni, la communauté étrangère, donc, i yettidiren dinna, mi ara alin sɛan un pourcentage, mi ara ṭṭuqten akken, ur ẓriɣ ara acḥal yid-sen exactement, tutlayt-nsen tkeččem officiellement dans le cadre de l'éducation-nsen. Et comme teẓram belli la communauté kabyle, quand même, aṭas yid-sen, aṭas n Leqbayel i yettidiren di Lkanada, eh ben, taqbaylit tekcem, sɣarayen-tt d'une manière officielle, ur tt-sɣarayen ara meḥsub akken i nwala akken kra à travers les associations-nni amaziɣ n dinna neɣ kra. Xaṭi, tella akk ya, sɛeddayen les examens-ines normal. Di tmurt n Lkanada tesɛa azal-ines, dagini mazal ad nettḥellil amek dagi aɣ-d-qqaren amek ara tettwaru, d acu i aɣ-ttarran d leqrun ar deffir, alors que seg taqbaylit tefka-d ttbut belli attan tuẓa mliḥ d leqrun i tuẓa ar zdat. Nnig wayagi-ni daɣen, ass-agi taqbaylit ur teqqim ara kan di taɣult n tussna, tekcem ula d taɣult tatiknulujit, les nouvelles technologies. Ass-agi wid ur neẓri wara daɣen, ur tajmilt tameqqrant ad tuɣal Ameddakel-nneɣ Muḥend Ubelqasem, qui est expert en informatique, i ixedmen yiwen leqdic s wazal-is, anda yerra-d quand même, il a pris contact d tkebbanit n Mozilla yellan di Marikan, yemmeslay-as, yessefhem-as d acu-yaɣ, d Iqbayliyen i yettmeslayen yiwet n tutlayt isem-is taqbaylit, acḥal yid-neɣ akkit. Dɣa asmi i as-d-fkan l'accord, donc ldin-as-d ayen umi neqqar-as sideg, une locale, axaṭer deg le domaine informatique, on parle pas de traduction, on parle de localisation. Le programme, donc ad tbeddleḍ s tutlayt nniḍen, s tutlayt i k-yehwan. Dɣa ass-agini ad twalim Mozilla Firefox s teqbaylit, Skype s teqbaylit, Moodle akked Oppia i yellan c'est des plateformes d'apprentissage en ligne, llant s teqbaylit. D acu kan, ddmet-d akk akka, j'en suis sûr, c'est tesɛam akk isawalen, tesɛam akk les portables, ad nwali anwa i yesṭalin fell-as Mozilla. Yaxi Mozilla d acu? C'est un navigateur de recherche, c'est pas un programme. C'est-à-dire, ma tkecmeḍ ama deg uselkim, deg le PC neɣ deg le portable, mi ara tkecmeḍ ɣur-s, ad tafeḍ la barre de recherche-nni, donc akini recherche, voilà. Donc, akini nadi, télécharger akini zedmed, enregistrer akini sekles, beddel iccer, donc nouvelle page, neɣ iccer amaynut. Nekk ar ɣur-i, ama deg le portable, donc d Mozilla-yagini, c'est la version kabyle i installé, i yellan. Yerna c'est pas un autre programme, c'est-à-dire ad tkecmeḍ ar win i yellan yakan ɣur-k, ad tkecmeḍ ar paramètres, langue, ad textireḍ, ad tafeḍ kab taqbaylit, ad yuɣal automatiquement s teqbaylit. Yella kra i ibeddlen, nekk ttwaliɣ, ahat imecṭaḥ ladɣa, ahat d nnadi-nni ara fehmen mliḥ wala cherche neɣ recherche. Zedmed, tecbeḥ daɣen, tecbeḥ, parce que nettḥulfu-yas, nettḥussu mi d tutlayt-nneɣ. Donc, anda ara tesḥissfeḍ, netta, c'est du bénévolat, iman-is akked lmendad kra n yimdukal, yekker-as i ccɣel am wagi, d axeddam, ama netta am medden, dans une entreprise, ad d-yeffeɣ tameddit akka, d takurḍa, d kur ssaɛa, i wakken ad nxeddem la traduction, yerna s l'anglais, parce que akk les programmes akk s l'anglais i llan. Nettarra-ten ɣer teqbaylit. Umbeɛd wiyaḍ, akkagi, l'ensemble de la communauté kabyle, la moindre des choses, ad ten-sxedmen. Axaṭer ass-agi, il ne suffit pas de produire s teqbaylit. Mais la vulgarisation, la promotion. Ass-agi ad nettaru s teqbaylit, ad nessufuɣ s teqbaylit, ahilen, les programmes d wayen iḍen, iseɣzanen, les logiciels. D acu kan, Leqbayel-nneɣ ilaq ad ten-sqedcen. Ilaq ad asen-fken tudert, axaṭer ma tella lḥaǧa teqqim kan, ad tt-yali uɣebbar, tuɣal ur teṣliḥ ara. Annect-agi akk yella s teqbaylit. Mais, akka i d-nniɣ, Leqbayel-nneɣ, wissen d acu-tt txellalt-agi n-yiwet. I neḥqer iman-nneɣ, neḥqer tutlayt-nneɣ, meḥsub nettwali, ur ẓriɣ ara, nettwali iman-nneɣ d kullec, ur nettwali ara iman-nneɣ d aɣref. Alors que nekkni d aɣref, nesɛa tutlayt-nneɣ, nesɛa idles-nneɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ i d-iḥettmen iman-is ass-agi, super s la production. Ass-agi nniɣ-d limer ad nedlut ɣef teqbaylit, d ayen i d-yeffɣen d idlisen, d ayen i d-yeffɣen d ahilen, d programmes akked des applications, d wayen i yellan s teqbaylit, ad aɣ-yeffeɣ leɛqel. Yella. Ɣef waya ad d-greɣ tiɣri, dlut, ruḥ ad tnadim d acu i yellan, ruḥ ad twalim, ad teɣrem idlisen i d-yeffɣen s teqbaylit. Sṭalit akk les programmes d les applications-agi i yellan s teqbaylit, i wakken ad asen-nefk tudert, i wakken ad ten-nesseqdec, ad ten-nessider, s wakkagi kan i tezmer ad tennerni teqbaylit. Ɣef waya, ass-agi taqbaylit d kullec. Taqbaylit ur teqqim ara kan d ameslay, akka i ttmeslayeɣ si ṣṣbeḥ. Ass-agi taqbaylit, nnig waya, nnig n umeslay, nnig tira, taqbaylit ass-agi terfed-itt tussna. Ilaq ad neddu deg ubrid-agi-nni n tussna, i wakken ad naẓ ar zdat, i wakken taqbaylit ad teṭṭef amkan-is gar tutlayin akk yellan di ddunit, i wakken nekkni daɣen ad aɣ-d-yuɣal yiseɣ mi ara neɛqel iman-nneɣ belli nekkni d aɣref. Nous sommes un peuple, et ilaq ad nzux s wannect-agi-nni, ur sɛiɣ d acu s-iɣiffen iɣerfan nniḍen. D tamsalt n nnif. Ass-agi, Tanglizit i d-iḥettmen iman-is comme première langue di ddunit. S wacu? S la technologie. Parce que ass-agi akk les programmes, akk ayen i yellan, yella imug s l'anglais. D aya kan. D aya. Mačči d l'académie, mačči d kra. L'allemand, à part la langue française i yesɛan l'académie d'ailleurs. Tiyaḍ ur sɛint ara, ni l'allemand, ni l'espagnol, ur sɛint ara akk les académies neɣ kra. D acu kan, ḥettment-d iman-nsent s wacu? S la production. Ladɣa ki d-nniɣ deg le domaine des nouvelles technologies. Ilaq ad teẓrem, ixi tafransist teǧhed, teqfez mliḥ mliḥ. Ilaq ad teẓrem belli amkan-ines ass-agi, tafransist iqefzen, i yesɛan l'académie, i yesɛan acḥal n wid i tt-yettmeslayen, ilaq ad teẓrem belli teklasi tis 10. Tis 10 deg tutlayin i yesseqdacen deg uẓeṭṭa, deg le net. Tis 10, teɛlamem belli lmeɛna-s attan akkin. Zdat n tneglizit, zdat n l'espagnol, zdat n chinois, i tt-yugaren. Parce que imawlan-is ttmeslayen-tt, ttarun yes, ssadren-tt, meḥsub vulgarizin-tt, fkan-as amkan-is deg uxxam, di tmetti, akk di yal aḥric n tudert. Ihi, ass-agi nekni daɣen, mačči d wiyaḍ ara yezwin aɣebbar fell-aɣ, yerna ma tkemmel akka, yegguni-aɣ nnger s tidet. Donc, ad d-greɣ tiɣri akka i d-nniɣ, taqbaylit d tutlayt-nneɣ, d tutlayt icebḥen, d tutlayt ifazen, ilaq kan ad as-nefk azal i tuklal, ad tt-nemmeslay i warraw-nneɣ, ad nleqqem arraw-nneɣ s teqbaylit, ad d-nseɣti idlisen yellan s teqbaylit, ad ten-nɣer, ad ten-nefk i wiyaḍ ad t-ɣren, ma ad d-yeffeɣ akka kra d umaynut s teqbaylit, ilaq ad nnadi fell-as, ama d les programmes-agi, ini-aɣ-d ilaq ad ten-nessexdem, ilaq ad ten-nesseqdec, i wakken tutlayt-nneɣ d nekkni ara tt-id-iḥettmen deg uẓeṭṭa, sur le web akked l'internet, i wakken akka i d-nniɣ ad teddu deg ubrid i ɣer ddant akk tutlayin, neɣ i deg ddant akk tutlayin i tt-yezwaren. Ur d-qqareɣ ara i tt-yifen, ulac akk tutlayt yifen tayeḍ. Tutlayin akk am yimdanen, kif kif-itent deg uzref, sɛant akk azal, d acu kan, akka i d-nniɣ, gar win yefkan azal i yiman-is, yesɛa nnif ɣef tutlayt-is, ad tt-yemmeslay, ad tt-yaru, ad tt-yesseqdec. Ass-agi taqbaylit tɛedda i wannect-agi. Ass-agi taqbaylit d tamuɣli, d axemmem, d idles i ɣer teqqen akk tudert-nneɣ. Nekk xerṣum i wi-yecban waṭas n Yeqbayliyen, ttidireɣ s teqbaylit. Segmi ara d-akiɣ ṣṣbeḥ akk lecɣal-iw s teqbaylit i ten-xeddmeɣ, i ten-ferruɣ, i ttidireɣ. Donc, ihi, idiret s teqbaylit ay Iqbayliyen, imi azekka-nneɣ d aqbayli. Tanemmirt-nwen. Knini tanemmirt ɣef tmussniwin-agi i ɣ-d-terriḍ akka, ɣef wawal-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka, d awal s wazal-is. Tura d lawan ad nɛeddi tameddit askasi neɣ débat, kra n win yesɛan tamawt neɣ asteqsi ad d-iɛeddi ɣer din. Iruḥ. Bon, tamezwarut, ansuf yes-wen ar dagi. Tis snat, tanemmirt ɣef kra n tmussniwin i aɣ-d-terna. Sliɣ ara win iɛeddan. Balak ɛeqlen wigad i yessnen lecɣal-agi, ma aṭas ur nessin ara. Qbel ad d-fkeɣ isteqsiyen, entre parenthèses, tenniḍ-d acu tt-yenfan di teqbaylit. Fkan-d un timbre. Fkan-d un timbre, fkan-d un timbre s teqbaylit, d ayen d-fkan. Asteqsi amezwaru, thedreḍ-id s yisem n teqbaylit neɣ n tmaziɣt? Aql-aɣ heddreɣ taqbaylit. Nekkni dagi neqqar tamaziɣt, ur ẓriɣ ara ma d taqbaylit neɣ d tamaziɣt. I tfehmeḍ dagi, tis snat deg wacu fehmeɣ di teqbaylit, taqbaylit-agi yekka-d seg waɛraben. Ma d-tiniḍ lqabila d taddart, lqabail d tudrin. Nekkni Tafriqt Ugerfa d Imaziɣen. Nhedder ɣef yisem n tmaziɣt. U aseqsi wis sin, aql-aɣ tura gar Itergiyen, Zennati, Itimimun, Icelḥiyen, Icelwiyen, Icawiyen, amek ara tesɛeddiḍ, akken neqqar s teqbaylit, uccen d yiri d taɣaṭ, ur ttemyuččan ara. Tura atni xeddmen l'académie. Tis snat, ur ẓriɣ ara n wacu lektiba s ara ttarun. Est-ce que s latin, est-ce que s tifinaɣ, est-ce que s taɛrabt? Tanemmirt, d iseqsiyen s wazal-is. Tanemmirt ɣef yisteqsiyen-agi, yelha s wazal-nsen. D tidet, segmi bdiɣ ameslay, ttmeslayeɣ-d ɣef teqbaylit. Et je l'assume, ur ttmeslayeɣ ara ɣef tmaziɣt. Zemreɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tmaziɣt mi ara d-mmeslayeɣ ɣef umezruy, mi ara d-mmeslayeɣ ɣef tɣerma, la civilisation amaziɣ, ad uɣaleɣ alamma d Cacnaq, ad uɣaleɣ alamma d taggara n Masensen, ad d-mmeslayeɣ ɣef tmaziɣt. Deg wayen yerzan tutlayt, d tidet, ttmeslayeɣ ɣef teqbaylit axaṭer d tagi ssneɣ. Nekk yellan yakan d aselmad n tmaziɣt, ur ssineɣ ara tiyaḍ. D acu kan, ilaq ad nemsefham. Ur teqqan ara daɣen d tasertit. Gar imezwura yekkren i tmaziɣt, Dda Lmulud Mɛemmri, meḥsub ayen yexdem ifaz nnig, mačči d ayen ara d-nini s wawal kan. Di lawan-nni, aɣbel, l'urgence, d tamaziɣt, imi nesɛa di tmuɣli-nneɣ meḥsub, nettwali tamaziɣt-agi d yiwet n tutlayt i yezdin, i icerken akk Imaziɣen yellan di Tefriqt Ugafa. D acu kan, akk imusnawen i yellan imar-nni, même Salim Chaker d wiyaḍ, ttmeslayen s yisem n tmaziɣt. Axaṭer ça ne pose pas réellement un problème ad d-tiniḍ tamaziɣt, neẓra akk nekkni iman-nneɣ d Imaziɣen. D acu kan, seg wass-nni ar ass-a, nutni di tidet ẓran réellement tamaziɣt. Dda Lmulud Mɛemmri yeẓra tamaziɣt mačči yiwet. Ur t-id-yenni ara di lweqt-nni, justement, yugad ad d-tili tɣersi neɣ ad d-tili icerrigen. Yal yiwen ad ijebbed ar wayla-s. Donc, l'urgence, yeɛni, c'est de sauver la langue et de la sauvegarder. Axaṭer ur tettwaru ara, ur nesɛi ara l'État i tt-irefden, ulac-itt, ur tt-sɣarayen ara même pas di lweqt-nni. Donc, ur nezmir ara ad d-kecmen meḥsub, ad d-skecmen tasertit, ttmeslayen s yisem n tmaziɣt, ɣas ulamma ass-agi tajerrumt, tajerrumt i d-yeǧǧa Dda Lmulud Mɛemmri, d tigejdit i s-nesɣaray ass-agi-ni, i s-nesɣarayen akk, d taqbaylit. D'ailleurs, nettini-ak tajerrumt n tmaziɣt, tesdaw-as ixmas taqbaylit, ma d taqbaylit akk amawal, à l'exception n 176 wawalen i yellan ayen mu neqqar la néologie, acuɣer c'est une terminologie grammaticale. Le verbe amyag, le pronom amqim, l'adjectif arbib, ainsi de suite. La terminologie grammaticale et syntaxique. Mais ayen nniḍen akk imedyaten i d-yettlaḥaq, aqcic, argaz, tameṭṭut, ur k-yenni ara alles, tallest, ur k-yenni ara, ur d-yettmeslay ara meḥsub, ur yesseqdec ara awalen akka nniḍen n tergit neɣ n temẓabit neɣ, akka i d-nniɣ, à l'exception de la terminologie grammaticale. Donc, réellement, d tajerrumt n teqbaylit. Tagi d yiwet. Tis snat, nniɣ-d d tussna i yi-qenɛen nekk yakan, asmi kecmeɣ ɣer tesdawit, ɣriɣ, fkan-iyi-d le diplôme, d tamaziɣt, d acu ɣriɣ dinna? Tacawit, neɣra tatergit, neɣra tamẓabit. Tettunefk-aɣ tegnit, neffeɣ ɣer Tunes, neffeɣ ɣer Lmerruk, donc nemlal Imaziɣen nniḍen, ama dagi di Lezzayer, ama anda nniḍen. Rnu tella tin umi neqqar tasnilesmettit, la sociolinguistique. La sociolinguistique. Yerna, akka i d-nniɣ, Salim Chaker yakan, ma yella wid i yeɣran adlis-ines Imaziɣen ass-a, le dernier article, yemmeslay-d cwiṭ ɣef wannect-a, tamaziɣt, langue neɣ langues avec S. Yella un berbérisant d amusnaw ameqqran daɣen, Lionel Galland, yemmut, i d-yemmeslayen, ahat c'était le premier i yessutunin la thèse-agi des langues amazighes. Nekki ass-agi, c'est cette thèse que je soutiens. Axaṭer tutlayt, mačči kan d tajerrumt, mačči kan d taseddast. Winna, ad d-iniɣ, c'est un domaine particulier, iban, mi ara tesɣarayeḍ la grammaire i warrac neɣ kra. Tutlayt attan di tmetti, tutlayt attan di idlisen, tutlayt attan di tussna, tutlayt attan deg uẓeṭṭa sur le net. Ass-agi-ni, D tagi i d aɣ-yeḍran ma nekkni s Leqbayel, axaṭer nesɛa nniya mliḥ mliḥ, d lɛali-aɣ, d lɛali-aɣ almi i d-nufa iman-nneɣ d ineggura. Neggar i Rebbi akk kra win ad d-yusen kan ad nsuf lɛeslama, dɣa yella-nneɣ yettruḥu-yaɣ. Ass-agi-ni, nekki ttwaliɣ c'est pas normal, d nekk yellan d aqbayli, d tmurt n Leqbayel seg Uqbu, uriɣ adlis ɣef teqbaylit, semmaɣ-as taqbaylit, ma teldiḍ daxel, ɣef teqbaylit kan i d-mmeslayeɣ, même f l'organisation villageoise, mmeslayeɣ-d ɣef tmetti taqbaylit, ur d-mmeslayeɣ ara ɣef tmetti n Icawiyen d Itergiyen i yemxallafen aṭas, aṭas ɣef nekkni, y compris la société touareg, une société matrimoniale. Tbedd ɣef tyemmat, mačči ɣef ubabat. Nekki ur qbileɣ ara ad as-semmiɣ, même akken i d-xedmen kra les articles de presse que j'ai remis en cause, nekki, Mass Yeḥyun yessufeɣ-d adlis amaynut n tmaziɣt. D taqbaylit-agi, mačči d tamaziɣt. Ttmeslayeɣ-d s teqbaylit. Tagi d yiwet. Tis snat, ass-agi mi ttmeslayeɣ ɣef teqbaylit, ça ne veut pas dire rejeter wiyaḍ. D acu kan, il y a une réalité sociolinguistique qui s'impose. Mačči nekk i tt-id-yennan ass-agi-ni. Ass-agi-ni, lemmer d tidet, ilaq ad d-awiɣ amẓabi d utergi, nekk i yeɣran, je dis bien à l'université, ɣriɣ tatergit, ɣriɣ, à l'exception n kra n wawalen akkagi, n kra imeslayen, n kra n yizlan akka i ssneɣ, même asmi ruḥeɣ ɣer Lmerruk, cwiṭ n trifit, mais sinon ur zmireɣ ara, je suis incapable de tenir un discours akkagi iban s trifit, neɣ s tergit, neɣ s temẓabit, ladɣa d lekdeb. Aql-i deg le domaine. Ur zmireɣ ara. Xelli ɛad kan simple citoyen d lekdeb. Di tidet, akka i d-nniɣ kra n wawalen i ɣ-icerken, i ɣ-izdin, c'est tout à fait normal. Parce que zik-nni tella yiwet n tmaziɣt, mais réellement, la Salim Chaker, la Dda Lmulud Mɛemmri, la Sliman Ɛecci, yiwen deg-sen ur d-yefki ara ttbut belli tamaziɣt-agi teddukel. Ɣriɣ deg umezruy, je vous invite, ruḥ ad teɣrem Charles André Julien, Stéphane Ksel, ɣret win i wen-yehwan, Meḥfud Qeddac d wiyaḍ, Muḥemmed, akk wid i yuran ɣef umezruy. Ufan-d belli Mass-nsen di lweqt-is, c'est-à-dire le roi Massinissa, i yesdukklen Numidya n Usamar d tin Umalu, yesbedd awanek. C'était le fondateur du premier État moderne de l'histoire. Il n'a pas instauré tamaziɣt comme langue de l'État. Et c'est malheureux, d'ailleurs, din i d aɣ-truḥ. Deg wass-nni ar ass-agi, werǧin, yenna-t-id Dda Lmulud Mɛemmri, akk nesbedd iwunak, les États, mais les États-nni, iwunak-nni, ur ḥekkimen ara s tutlayt-nneɣ, s tmaziɣt-agi. Ḥekmen s tutlayt nniḍen. Di Massinissa, il a instauré iman-is, c'était le grec et le punique, parce que d tutlayt n tnezzut, c'est des langues de commercialisation, imi xeddmen, ttemɛamalen d iɣerfan i d asen-d-yezzin tama n yilel agrakal. Donc, tamaziɣt n'a jamais été instaurée comme langue de l'État, et ce depuis la nuit des temps. Ar ass-a, d'ailleurs, ulac kra n ttbut. Na l'article, na un livre n tmaziɣt i icerken akk Imaziɣen, ulac. Wagi d ayen yeqqnen s amezruy. Ayen yerzan ass-agi, ma ad nuɣal ar tutlayt akk ya, ar la linguistique akked la sociolinguistique, akka i d-nniɣ, yella lxilaf. Ɣas ulama aẓar i ɣ-icerken d yiwen. D acu kan, nekk ass-agi ma nniɣ-d tamaziɣt, ad wen-d-iniɣ, ass-agi llant tutlayin n tmaziɣt. Il y a des langues amazighes, des langues au pluriel. Taqbaylit, tacawit, tamaziɣt-iw nekki d taqbaylit. Tacawit, tatergit, tamẓabit, tazennatit, tedduḍ. Tin ɣur-s, mi d-nniɣ ur teqqim ara kan di tmeslayt. Ma ad nuɣal ar wennar, la production. Nniɣ-awen-d zgelli udreɣ-d kra n les romans d-yeffɣen s teqbaylit, wagi neqqim kan di tsekla, c'est-à-dire lḥaǧa i yessahlen akk ya. La littérature, par rapport au domaine scientifique neɣ technique neɣ tasekla. Ilaq ad teẓrem belli ma nekkni qrib ad naweḍ 100 wungalen, les romans d-yeffɣen s teqbaylit, ilaq ad teẓrem belli atmaten-nneɣ imẓabiyen ur sɛin ara yiwen. Ilaq ad teẓrem belli Icawiyen ur sɛin ara yiwen. Ilaq ad teẓrem belli Itergiyen ur sɛin ara yiwen, yawma tkemmel akk ur seɛɛun ara daɣen. Nekki bɣiɣ, mennaɣ ad ṭṭfeɣ akka gar ifassen-iw, ad ɣreɣ aṛuman, ungal s tcawit, s tergit, s temẓabit, ad t-issineɣ, ad xedmeɣ, ad kumpariɣ cwiṭ ar teqbaylit, ad waliɣ. Ulac. Ugin ad kkren i tutlayt-nsen. D'ailleurs, ass-agi tacawit iggul-it tenger kter n taqbaylit ass-agi, zeɛma ad d-nini teslek, elle est sauvée. S lmendad n wid i tt-yettarun, i d-yessufuɣen, i tt-yesɣarayen. Ad truḥeḍ ar Lmerruk. Di Lmerruk, ça va, mais nugar-iten daɣen. Et pourtant, zwaren-aɣ, sur le plan institutionnel, 2011 i tufisalizi tmaziɣt dinna, sɛan l'IRCAM, un centre de recherche. i yettxelliṣen akk-ya imnadiyen, ttxelliṣen-ten. Ad xedmen la recherche, u ad d-arun, u ad d-ssufɣen, ad produin s tmaziɣt yellan dinna, tarifit akked tmaziɣt n Waṭlas Alemmas akked tcelḥit i yeṭṭuqten. Tacelḥit dinna teḥseb azal n 9 imelyan i tt-ittmeslayen, tacelḥit kan di Lmerruk. Tamaziɣt n Waṭlas Alemmas azal n 50 imelyan, tarifit i yellan azal gar 3 d 4 imelyan i tt-ittmeslayen. S tcelḥit, llan tlata wungalen, yura-ten yiwen, Muḥend Akunaḍ i d isem-is, i yuran tlata wungalen s tcelḥit. C'est-à-dire, limer ulac Muḥend dagini, ur yettili ara, ulac akk wa yarun s tcelḥit. D nekk ara yarun ungal s tcelḥit, ur ssineɣ ara. Donc, ata la réalité socio-culturelle, socio-linguistique. D le terrain. Mačči d politique, mačči akken i ɣ-d-qqaren, tebɣam ad tebḍum tamurt, tebḍam tutlayt. D lekdeb. Tutlayt ur teddukel ara i wakken ad tebḍu nekkini, icerk-aɣ waẓar. D acu kan, mi ara d-nuɣal ass-agi-nni ɣer le terrain, ad k-id-nniɣ, ass-agi nesɛa Mozilla d Firefox d Skype d wayen i d-iteddun d Facebook ara d-ileḥḥun s teqbaylit. Icawiyen sɛan les informaticiens, yeɛni, ur sɛin ara imusnawen-nni bac ad xedmen tacawit-nsen. Itergiyen akken, imẓabiyen akken. Donc, voilà. Même imal, l'avenir n tutlayin-agi yeqqen ɣer imawlan-nsent. Nekkni ad nexdem taqbaylit-nneɣ ad tt-nesnerni, u attan tessefraḥ, tedda deg ubrid yelhan, ad s-nernu, ad s-nkemmel. Imẓabiyen d icawiyen, nekkni neldi-yasen-d allen, nefka-yasen-d amedya. Ilaq ad ḍefren ma bɣan. Ma ulac, yegguni-ten nnger. Xaṭer ma ad d-tafeḍ tamẓabit d isefra kan d winat. D'ailleurs, entre parenthèses, on tira de la. Ssawel-iyi-d l'OHCA, ça fait 2 iseggasen aya ar deffir, pour un projet national. Nebɣa ad nexdem une anthologie littéraire amaziɣ. C'est-à-dire, wwin-aɣ-d, cfiɣ dagi, setta yid-neɣ, Tiqbayliyin, wwin-d Icawiyen, Itergiyen, Imẓabiyen, wwin-d yiwen uzennati daɣen. Dɣa ad nexdem une anthologie littéraire, ad nɣer akk ayen i d-yeffɣen d tasekla, d les romans s teqbaylit, ad nekkes des extraits, Iqbayliyen ad d-awin taqbaylit, akken ad d-nessufeɣ adlis ameqqran de 500 pages d tamaziɣt. Le projet-nni ur ikemmel ara. Acuɣer? Nekkni newwi-d akk les articles, newwi-d akk des extraits deg les romans, des extraits deg tmedyazt, deg la poésie, des extraits deg les pièces de théâtre s teqbaylit. Atmaten-nneɣ Icawiyen d Imẓabiyen d Itergiyen, ur d-wwin ulac. Acu i sɛan? Sɛan cceɛr. Cceɛr, mačči même pas d tamedyazt, c'est-à-dire d ay sɛan. Donc, ur zmireḍ ara akk l'anthologie ad tt-tewteḍ d isefra kan. Dɣa le projet-nni yeɣli, ur ikemmel ara, ulac. Twalam? Donc ass-agi tutlayt akka i d-nniɣ, ma tebɣa ad tḥettem iman-is s la production, ilaq ad arun yis i wakken ad tennerni. Daymi i ttmeslayeɣ ass-agi ɣef teqbaylit, imi d tutlayt-iw, nekk ma usiɣ-d d acawi, ass-agi ad nnaɣeɣ, u ad qedceɣ, u ad aruɣ s tcawit, ad tt-id-ǧǧeɣ i warraw-iw, ad tt-id-ǧǧeɣ i wid ara yeɣren kan akken. Donc, mačči d beṭṭu i nebḍa, d Imaziɣen akk i nella, icerk-aɣ umezruy, tcerk-aɣ tɣerma, icerk-aɣ waẓar d laṣel, d acu kan, tutlayt, yal yiwet tuɣ abrid-is. Taqbaylit ass-agi textar abrid n unegmu, tedda ar zdat, nekkni ad as-neṭṭef afus i wakken ad neddu yid-s. Tanemmirt. Iseqsiyen nniḍen, menhu i yesɛan, ad d-iɛeddi ar da. Yiwen, yiwen. Tura, nekkini ma ak-d-iniɣ ayen umeslay. Asemmeḥ-aɣ, a sidi. Tebɛed iniɣ. Qqaren-ak yiwen umeslay s tṛumit, l'intelligence, ça ne vient pas du cul. Yella di teqbaylit, qqaren-ak, seqsi win iḍerba ddunit, ur seqsi ara win yeɣran d leqraya. Meyyzeɣ, uɣaleɣ ufiɣ d ṣṣeḥ. Lehdur seg uxxam i ten-id-yewwi, mačči si likul. Bac ad thedreḍ, bac ad tewɛin, bac ad truḥeḍ ad tkemmleḍ leqraya. Walakin ad k-d-iniɣ ayen umeslay. Nekkni, qqaren-as s tṛumit diviser pour régner, ferq-iten bac ad tɛiceḍ. Ma yella ad ɣ-ferqen di lluɣa, ad ɣ-ferqen di ssiyasa, ad ɣ-ferqen, ur nettaf ara abrid ɣer zdat. Ma yella di l'histoire n tmura, ma tɛeddaḍ di tmurt-in agemmaḍ-in, mkul tamurt yers l'histoire-is, qqaren-as le quartier latin. Ulac tamurt ur nesɛi ara l'histoire. Attan mkul tamurt d acu d-snulfan, yecdu akk, yeɛni, taki ttruḥun-d les ressources n ddunit, ttasen-d ar din, tteddun imeslayen, ttawin leḥwayeǧ, ttawin-tent, ttaplikin-tent. Nekkini win i yerrin, ssken-iyi-d, ufiɣ akka sersen-aɣ annuḍ ddin n nnif d lḥerma, neɣ wi yeṭṭrasin la liberté d nekkni, wi d-yesnulfan lɛebd yettili wara d l'esclave d laṣel yerna. Walakin, mi ara d-nemmekti laṣel amek yella, ad nuɣal s ass-a, l'Afrique du Nord, il nous appartient l'est, sud, l'est, sud, nord et ouest. D ayla-nneɣ akk l'Afrique du Nord. Mi ara d-nini Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, Ǧilaǧel, Ṣṣḥab Rrif, Icenwiyen, nekkni, c'est des noms de famille, wigad-agi. D imeslayen n les familles, mi ara tsemmiḍ i wagi, yesɛa une famille, wagi, ferqen akka, ṭṭfen les noms de famille. Bac ad d-nini ass-agi nhedder kan ɣef Leqbayel weḥd-neɣ, ur ilaq ara, tamurt-agi akk d ayla-nneɣ. Yerna, wi yeṭṭrasin la liberté di lqaɛa, lɛebd yettili wara di l'esclave, si zzman s ass-nneɣ. Mi yekcem ɣer lefraɛen, xeddmen lkras i lɛibad, znuzun-ten, rran-ten am lmal, yekcem sɛat l'histoire neɣ yekcem di tmura. Ẓriɣ-t-id s wallen-iw, u yerna, bac ad d-nini akkagi, leḥqura-agi, asteɛmer-agi n tmura yakk, jamais keččmen laṣel-nneɣ ad steɛmren timura. Ḥaca ma yusa-d lǧens ad ten-yesteɛmer. Ad tekteb akka, asmi kecmen, kecmen-d acḥal i iɛeddan leǧnas dagi. Wi iḥebsen tifinaɣ, lluɣa-nneɣ wi tt-iḥebsen d Ṛṛuman. Ayɣer Ṛṛuman? D netta i d le roi n tmura n Luṛup, temlal-d yiwet tmurt. Wi d-ifrusin le bassin de la Méditerranée d imezwura, d laṣel yerna, on n'est pas juif, on n'est pas arabe, on n'est pas européen, seg warraw n Nuḥ, win i ɣ-d-yeǧǧan tekteb akka. Anwa wi iḥebsen tifinaɣ, anta iḥebsen d Ṛṛuman, yeẓẓem di steɛmra, yeqqim qrib setta leqrun dagi, xaṭer mi ara ɛeddin di le bassin de la Méditerranée, ttxelliṣen abrid, ẓẓmen-d steɛmren, qqimen, wi iḥebsen lluɣa-nneɣ. Walakin, la race i yeṭṭfen lluɣa yisem la l'écriture acḥal n lqurun, ḥaca nekkni, la race qui s'adapte à toute langue. Ad yekcem 4 ans, 5 ans, 10 ans, ad ihedder lluɣa sans accent, d nekkni. Ihi yusa-d wass, ilaq ad taki lluɣa-nneɣ, ad tt-nessaki. Akken nella akk di Lezzayer, i merra d Imaziɣen i nella, ur kkat deg wa, ur kkat deg wa, ur ferreq lluɣa sya wala ɣer. Qqaren-as s trumit diviser pour régner. Ma yella tferqeḍ-ten, tessem-asen, tessisen kul yiwen ad yebda yeqqar nekk d aqerru, wagi d aqerru, tinna d-yenna Sliman Ɛazem, anta amir wa amir, ṭṭḥen-agi ɣef iqaɛ lbir. Ad neɣli akk. Ihi, ay imussnawen yettnadin tamussni, ad yali wallaɣ-nneɣ, ad tali tmussni-nneɣ, ad uɣal lḥerma-nneɣ, ilaq ad tili tmussni yessemlalayen, yessakayen lɛibad, bac ad taki tmurt-nneɣ, ad taki lluɣa-nneɣ, ad teklasi di l'administration. Asmi ara tekcem l'administration, ad tifrir tagut fell-aneɣ. Tayeḍni, point de point, smeḥt-iyi, asmi d-nejmaɛen les écrivains, nejmaɛen les écrivains akk n l'Afrique du Nord ttekkin, mačči weḥd-neɣ kan, Lezzayer, Tunes, Lmerruk, la Libye, Mauritanie, i l'Algérie, nejmaɛen, ḍelben-tt ɣer l'UNESCO, lluɣa-agi ma tella, qeblen-tt-id, nnan-as tella. Wi iḥebsen tifinaɣ, anta iḥebsen d Ṛṛuman. Yeqqim acḥal n leqrun dagi. Netta i iḥebsen lluɣa-nneɣ, ad iruḥ lǧens, ad yuɣal lǧens. Ɛeddan les Carthaginois, les Perses, les Vandales, les Romains, la France, les Turcs, Aɛraben asmi d-zzmen 75 000 cavaliers d-zzmen, baqi ssufɣen-ten. Mi ilaq ad d-taki lluɣa-nneɣ, ad d-taki tmussni-nneɣ, ad d-taki lḥerma-nneɣ, ad d-taki nnif-nneɣ. Tamurt akk d ayla-nneɣ, ad nɣer yiwet lluɣa intégrale, bac ur ɣeṭṭlen ara. Amin. Amin. Amin, a Mmi Sliman. Teẓram ay atmaten, smuzget mliḥ, ɛla xaṭer nekkini mačči ad hedreɣ kan pour rien du tout. Nekkini d irgazen-nni n zik, zik-nni akkinna. Nella-d akk amek nella nekkni, amek llan nitni. Tamurt wi tt-ilan, Leqbayel ur sɛin ara Waɛraben dagi. Ulac. Ulac akka. D akellax i awen-kellxen. D akellax i kellxen. Bac ad ak-d-inin muqel tura akk tamurt-is sya, ruḥ, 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 d tamurt-nneɣ, akk Leqbayel. Ad nini, usan-d d akellex i kellxen, ttasen-d sihna, ttasen-d sihna, qqaren-d i tmurt-agi isem-is, nnan-d isem-is tmurt-agi belli a lḥaǧ, ad d-nnan. Nniɣ-as, i keččini, anisi-k? Yenna-k, d aqbayli. Nniɣ-as, d aqbayli. Nniɣ-as, nekkini, ala ɛerbi. I d-yenna, mačči. Nniɣ-as, ẓriɣ, nekkini tamurt-agi, d tamurt-nneɣ zik, yiwen ur tt-yeẓri, si syagi alma d Marikan, alma d, safi, ur sɛin ara dagi.